lu sonang rohaki sai ho Rasia lamartu wana sana hinopoki ototongi utono tu Yesus Bapa lua osamino loa alani mortua. Jojo tau songon boru Samaria mangala itu sumuri abe soboy sombuasna mulak malabani
Marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohor goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohor goarni to di perbadia na tumapalangi dohor tanoon, amen. Saluhudna sileo-leo na denggan do na saulibasa na mawilutus, naro siyan banuagijang doi, siya nama ni akahatiuron, dangadong anggo di ibana, parsorinon manang halino ni pakusoran haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohor holong ni roha. Sailehon jalapahot madihame roha si songoni. Ramoti maakkan aposom, maradopon pangusung ini si bolis. Asa malua na sida siya pangunjunan dohot siya biar ni roha. Hodo toktong haposan dohot partanaw batuan nami. Sa ito gumahami di dalas si dalanan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mared dehida. Sikat nipadik di minggutas haderion ima sian Johannes pitu ayat 37 songonoma didok dusi. Dungi di hari pesta na parpuri na sumangapi jongjong ma Jesus disi. Di pagogo masuara na madok molo adong na mauwas tuahuma ibanaro ido sahatna atong ramang idogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tupatik. Amen. Maredehita.
Matopoti manusatta, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suhatu dosan, para siroha midahami na dagolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajata dohami tubu, jala dang adong haporseo di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian aka dalammu, macai godang do pangalason nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam, dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa nami, ni haposon nami, dohot pangalason nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham, dohot denggan di basam. Ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, dihami di dosa nami na godangi. Amen, laus tabigima, hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akan aloja jalana sorat. Upasonang pehamu. Buat tamu ma augaku tuhamu, guru hokamu masianahu, aina labok dohau jalana serep marhoa, asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do agwaku jalana neang do dohot nahu papursaton. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Mari dehita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, ima sian sada raja-raja 10 pitu, mamuka maisian ayat sada, sahat tu ayat onom, marsika soring mahita majahausa. Ayat sada. Dungi Roma hatani si Elia, halak Tisbi, sian halak paisolat di Gilead, madok tu si Ahab, songon sitong na mangulu Jehoba debatani Israel, jala ahu marhalado di Jolona, dang jadi ro mabbur manangudan, dang jadi ro nabbur manangudan, manang 3 tahunon, molo sojolo ahu madokkon. Dungi Roma hatani Jehoba mandok tu ibana. Laho maho sianon jala todong ma dopak purba, jala martabuni maho di labung sungai Kerit, na di baribani Jordan. Ikon minum sian sungai maho, jala nunga hudokon akapilong sigak, asana sida marmudu do di sini. Dungi laho ma ibana, jala di bahem ma hobar tuhata ni Jehoba. Laho maibana tutu jala hudul di labung sungai Karit na di bariba ni Jordan. Jadi Roma akapidong sigak mabawa tu ibana sagu-sagu dohot juhut manogot nai dohot bodari nai. Jala sian sungai ibana minum. Ido sahatna
Martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Mari dehita. Tahatidak kon ma hapor siaw tai songonane hita kon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jahuba ido ama parguguna suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jahuba na sasadai imana tidumbuhon ni si Maria nagabi-gabiya siya to di porbadia adorang sohabubuan. Ido Tuhanta na tumau dabinlit di pangumuman ni 100 na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua betul dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaing tu surgo la hudu tu siamone di bata Jahoba amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi ala na mangulu dohon na mati. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topane al Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa, do dia tahi naman. Mula mangulus sogo daging ni halak nang mate, doho dia ngaruan na surasuda. Amin. Selamat hari Minggu madihita sudena amang inang suaksongni na poso bulung. Titing dihita di saminggon perjolo titing na maragam. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pa-20 dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta ima Yesus do aik hanguluan. Di bahasa Indonesia didok Yesus adalah air kehidupan. B. Surat Penggembalaan na pasapulu pituhon. Obar tu surat penggembalaan na pasapulu nopon tanggal 10 September 2020.
Imana manotopon pertangyangan sektor mulai tanggal 10 sia sampai tanggal 30 September totong ma tapatupa di bagas tabe alani pandemi COVID-10 sia naso masoho dope obartusi tapagajang mamusetiki ima sahat tu hari Sabtu tanggal 31 Oktober 2020. C. Permingguan di Huriatta. Hobar tuha putusan perhalado permingguan di Patupa opat kali di ganuk minggu di Huriatta on ima pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10.06 WIB bahasa Indonesia, pukul 10.30 WIB bahasa Indonesia. Obar tu si ruas nanaing pasidohot tu permingguani asa jumulo mendaftar tu perhalado sektor tabe. Jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan. Ima pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala taparade ma hand sanitizer tabe. Akadat danak marumur ditorun ni 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas gerejata. Diakka ruas nasuboy mabuka YouTube tapake ma acara ibadah naong disagihon nyaka situa sektor tabe. Boy dotong buka ibadah live streaming dohot dibuka di YouTube channel Ima HKBP Resort Tanjung Sari, dohot di Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. D. Ruas Namoru manang ruas napida. Mulai minggu sadarion nunga pida huria ima keluarga nyamata Morlan Hutasoit rap dohot onom yanakon nasida sian sektor 2B nasida pida tu gereja HKBP tapian nauli si borong-borong. Panitia Pesta Tahun Sending HKBP Tanjung Sari 2020. Perjolo Pesta Gotilon. Di hari Minggu tanggal 8 November 2020 Patu paun ni Huriatta do Pesta Gotilon 2020 di Huriattaon ima ibadah khusus pasahaton mauleate ni rohata siala dengan bahasa ni debata natajalo di bagasan nasa tahun bolonon. Tapasahat mai di bagasan las ni rohat tabe marhite amplop naong di parade panitia tu hita. Siala haradiota di pasahat Huriatta mauleate Tuhatta ma nama masu hita. Boydo jahata amang inang suaksoni akka na poso bulung akka perlombaan na di pamasa ni akka panitia di titing naong adong dihita manang melalui titing cetak. Padidion na badia di minggu sadarion di permingguan pukul 10.30 WIB di Patupa Huriatta do padidion na badia tu sahalak yanakon ni Huriatta. Sermon parhalado. Marhito titingon pinabotoho ma tusude parhalado asaro hita marsermon di hari Selasa tanggal 27 Oktober 2020 masuk pukul 10 sia WIB maringanan di bagas joro di bagas gereja dohot mangulahon protokol kesehatan. Parhepengon taidama di laporan keuangan akka pelean bulanan perpuluhan dohot akka hamolateon diaka naong soma diaka naso masuk dope di titing sadarion di hari Minggu nanaing Roma di titikon. Moleate ma di studi ruas napasahaton pelea bulanan dohot hamolateon perpuluhan doho partisipasi tuaka ulaon ni huria lam ditabay tuhatta ma pasu-pasuna dihita saluhutna tapasada maruhatta martangiang mahita. Mulai temali Tuhan upasa tami tuadupa muda badiai disude akadinggan basa doho di pangiringomu dihami ali Tuhan di minggu nasa minggu bulonon ali Tuhan didongani hodo hami diaka ulaun nami na maragam jala di pasu-pasuho jala boy hami ali Tuhan ditikion boy marpungu
Memuji laho pasanga pokko marhite-hite ede akka puji-pujian nami. Jala tokinai le Tuhan yang begion nami ma hatami marhite-hite na posomi. Tuhan Yesus mangidoro hami tuho diaka dongan nami na jale pamatang na alani akka parsahiton. Terlumubi mali Tuhan akka dongan nami na terpapar COVID-10 sia. Dongan nami na pihak di Purumana, di rumah sakit, manang pemulihan mayali Tuhan di bagas nabe. Marhite todim todi perbedai. Parhitiamu mali Tuhan akka obat na di pangan nasida. Parhitiamu mali Tuhan akka tenaga medis, perawat, dokter. Suak songoni mali Tuhan si panganon. Asa bui hipas. Gabe padau ni ma akka parhitiani ali Tuhan tu nasida. Tuhan Yesus suak songoni do molo peadong ali Tuhan ruasmu. Gale alani partodion dongani todim todi perbadiai male Tuhan na margogoihon partodion ni akka ruasmi ali Tuhan asa tu akka tiki neneng ro boy hami marlas ni roha tujulanon. Tuhan Yesus marsakap do huriami ali Tuhan melalui panitia sending nau pinabakit ni huriam ale Tuhan. Pamasaw niya sidam ale Tuhan pesta gotilon di huria namion di tanggal 8 November na nengro. Tuktuhi buka rohani akka ruasmi ale Tuhan. Asa olo manupaki marhite-hite akka si patupaon ni huria ale Tuhan marhite-hite akka amplop pesta gotilon akka silua ale Tuhan nana yang si pasahaton ni akka ruasmi ale Tuhan. Asa boya ale Tuhan denggan mardalan. Nana yang si ulahon ni huriami ale Tuhan tu akka tiki naneng ro. Suak songonido panitia naong pinabaki mo ale Tuhan. Lehon bisuk siakko lehon gogo lehon hahipason ale Tuhan. Asa boy mardalan jala denggan ale Tuhan pesta gotilon nanaing pamasaw ni huriam di tanggal 8 Novemberon. Tuhan Yesus ditikyon rodo jemaat muruasmu mabuan ianak ko nasida mabuan ianak ko ni huriami ale Tuhan tu bagas ni joromi ale Tuhan laho madidihon di bagasan guarmu ale Tuhan pasu-pasu manatorasna pasu-pasu ma ianak ko nanang tardidi ale Tuhan padao ma parsahiton sibur-sibur magodang ma ianak ko nasida ale Tuhan suak songoni matong yan natoras na ali Tuhan. Tuhan Yesus satokin naing pasahaton ni naposomi ma tuhami berita na uli. Lehon ma bisuk tu amanami padita marhehe pasaribu. Asaboy tohlas ali Tuhan berita na uli. Jala leot tong tuhami todimi asa dia tu si hami ali Tuhan hatami. Nagabe buhal nami ali Tuhan di kehidupan nami sehari-hari. Mulai tema dihole Tuhan sesama kapangalosyon nami nagudangi. Tarlumobi ma dosa nami. Asa unang alani ali Tuhan. Tarabat akka pasu-pasu nanang si pasahatomu Tuhami. Holan mangasahon guarnya anakmu Yesus Kristus. Martangiak kami tuho. Amin. Maredehita huhut tapasahat piliata sadaa dohot sadabi. Sai ora jalamatku
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na hinaholongan. Barita nauli di minggu tasadarion. Ima na tersurat di buku ni Yohanes bidu 4. Mamuka sian ayat 5 tolhas tu ayat 14. Hujaha madihita songonoma na tersurat disi. Gabe Roma ibana tu sadahuta na di Samaria na marguar sikar. Mardonokol ladang na nilehon ni si Jacob tu si Joseph anak nai. Alayadong ma di si sumur ni si Jacob. Jadi dibahen naung loja Jesus siap perdalanan. Udul mai bana di labung ni sumuri tar di hosniari mai. Dungi Roma sada boru Samaria manahui aik. Jadi Jesus ma madok ibana. Leho nau minum. Ainunga laho akasisian nai tuhuta manuhor bohal. Jadi didok boru Samaria ima madok ibana. Buasa mangido tapi ako halak Jahudi sianau boru Samaria. Aidang marparsauran halak Jahudi dohot halak Samaria. Dunginin na Jesus ma mangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out di tadaho na mangido aik inumon siako. Raolo ho mangido tu ibana. Dungi lehonon nama tuho aik na mangolu. Jadi didok boru-boru ima tu ibana. Tuan tahu-tahu garis warung diho. Tole bagas do sumuron. Tuk dia ma tuho aik na mangolu. Tung ubal gama ho asa oputa si Jacob na mangaleho sumurod di hami. Ibana do manginum siani dohot yanakon na rodi pinahanna. Dunginin na Jesus mamangalusi ibana. Say mangulahi mauwas do nasa na minum sian aikon. Alay na manginum aik silehonoki. Naso tupa mauwas be rodi saliling nililing na. Ay anggo aik silehonoki. Gabi mual doi di bagasan ibana. Na mabaor saha rodi hangoluan. Si saliling ni liling na. Ido yang kusahat na. Hurian itu kata na inaholongan di bagasan Yesus Kristus. Aik ima salah satu sumber pokok ngol ni jolma. Dada holan kebutuhan pokok ni ngol ni jolma. Alai aik tung macerikot do nang di akka pahapahanan. Dohot akka suasuanan na asing pe makarikoton na niguaran na aik. Adong dohata ni halak Papua mandokon sumber air sudah dekat. Ala memang ditik ini kebutuhan sumber yang paling utama air sangat sulit untuk didapatkan oleh orang Papua ketika itu. Jaladung di Jalo Nasida, dapotan air Nasida di Nasida ma sumber air sudah dekat. Artinya boido aiki pakai ni Nasida ima dinalaho mangalopa. Mamuri si burion jala payason akan narotak. Tungoman wae ngakamanginang ditikion alani pandemi COVID-19 mangihutan anjuran ni protokol kesehatan itu ngatongan ni bangsota salah satu nasian natului didokdo mamuri tangan. Artinya tung macai gudang do hinarikot ni aik di tonga-tonga ni ngol ni jolma. Asa ias molo rotak paheta natapakei asa ias ikot taburi manang natacuci doi marhite-hite aik. Alandio kamanginang najulu alai nuai ngodang nang bebui dapot anggun najulu adong do didok ima Raja Bodar. Raja Bodaron
di huta, ima sahalak na mamareso saluran air. Laho mamornohi mengaliri aik na di hauma. Jalani ingot do peti me tiba dong do nani guaranna di hutai nang di luat tapen waing alai hampir do punah nani guaranna Raja Bodar. Karena dia yang mengatur mengaliri air ke setiap sawah-sawah. Melodang adong aek dialiri marhite-hite pematang sawah boi doi suasuanan. Boi do nang eme melodang adong aek gabi mate suasuanani. Amanami do inanami dan bahkan menurut para ahli gizi. Dan pala ahli gizi ba alai meloni jaha buku menurut para ahli gizi makanan nidok bahwa halak boi dudang mangat tolu satu apa hari. Orang bisa tidak makan selama 3 atau sampai 4 hari. Alai molojolma molodang minum ibana di bagasa sadari. Itor tarida do lemas. Jaladang margogo. Dang adong kekuatan. Jala songonna harsang do pardopahan ni halak molodang minum di bagasan sadari. Amanami na namin ay naholongan, alanin tung macay rikot do guro ko kami nakiningani, jala gudang do pakorhon ni, aik dito nga to nga ni ngolo ni jolma, nang di panopaon ni akana asing pe. Diturupok jami taon, ima parjupangan ni Jesus, tu sa halak boru Samaria di Sikar. Jala tongomma di parjupangan ni nasidai, ima di sada sumur ni si Jakob. Jala di hosniari mai pajupang Tuhan Yesus dohot tu boru Samaria alayang goa kasisian na laudo tu hutan asing manuhor akka parbuhalan di perjupangan ni Yesus dohot parupua Samariai di boto ibana do latar belakang ni parupua ni profil ni parupua ni sebagai seorang perempuan Samaria. Jala di perjupangan ini huruf kami, yaitu mereka berjumpa pada siang hari di hosniari. Tongom matutuak kamanginang, ditiki Yesus melayani di hosniari i, loja maibana di bagasa perdalanan, mauas ma Yesus. Alani ini perjupangan ni ibana dohot boru Samariai, ala di bagasan na mauas ibana, Roma Yesus, madok tu boru Samariai, leho nau minum. Dimulanya manginang, dan apala ditadda boru Samaria dope isero Yesus. Dia tidak mengenal siapakah Yesus itu yang sebenarnya. Alame mga kamanginang, bahwa menurut sejarah ninna, perempuan Samaria ima sahalak orang yang tertutup. Dan sahalak na diasingkan sian komunitas sosial di tonga-tonga ni halak Yahudi. Jala hampir do sudah ngoluna holan na berdia pola di Jebu ima boru Samariaon. Nebo ibana haluar hola di hosniari do pada siang hari. Jala mangihuton sejarah ni halak Samaria ima halak Israel naso murni bedo honon nasida songon halak Israel. Alanunga terjadi halak Samaria terjadi percampuran perkawinan antara orang Yahudi dengan bangsa lain. Jala di do orang Samaria ini adalah orang-orang yang berdosa. Halak naso patut majalo haluaun nasia Tuhan Yesus. Terisolasi do ngoluni ima halak Samaria. Dan bahkan orang Yahudi tulen menganggap bahwa orang Samaria ini adalah orang yang tidak diperdulikan di tonga-tonga ni halak Yahudi. Jala dietong do halak Samaria ima halak perdosa na paling utus di tonga-tonga ni kehadiran ni halak Yahudi di hati hai. Dan bahkan juga dikucilkan. Alani do halak Yahudi menganggap bahwa orang Samaria adalah seorang parjahat. Tokka do pajupang do halak Samaria ima di pemahaman ni halak Yahudi tidak bisa berjumpa dohot halak Yahudi. Naso patut do etongon halak Samaria menerima sukacita
menerima kemerdekaan, majalo haluaon na binuan ni Tuhan debata di tonga-tonga ni ngol na sida. Alam niyo kamanginang marhite haroro ni Jesus, marhite-hite perjumpaan ni Jesus, laho manopot akapardosa do ibana, asa jupang di ibana hamubaon, dohot haluaon. Alam niyo kamanginang taida madiso perbincangan, dialog ni Jesus dohot boru Samariai. Ditiki hors niari, boru-borui ro tu sumur ni si Jakob, ro ibana mabuat aik tu sumuri. Jala mangihutun akapad debisuk, molo boru-boruon, ima sahala boru-boru nagok dosa na niulana na sa ilaw diadupan di debata. Boru-boruon ima sahala boru-boru sa tabi, boru-boru pangalaku do ibana. Menurut sejarah, menurut penafsiran di buku Yohanes, pola do amang inang mengikuton akan napinasa ni kapad debisuk, pola do ibana tusaha tuna 5 bawa nagabe sa bagasna na so jelas pardonga saripionna. Jala ditikipat jupangan ni Jesus dohot boru-boru Samariai, say mauas do ibana di pardagingon. Say mauas do ibana marhite-hite pardagingon na ubay na pola saat ibana 5 hali ibana adong amatana bagasna na so jelas pardongas saripionna. Mauas ibana di bagasa perdagingon. Dia haus akan kedagingan itu dan bahkan dia harus memiliki 5 suami. Jala dang jelas pardongas saripionna mergati-gati do jala di boto Jesus do isi do ibana natasitongna. Alani ido dibuat ibana do tikini di hosniari amanginang. Dia memakai waktu ikut di hosniari maibana haluar lahu mabua aik. Menjadi pertanyaan, buasa ikut di hosniari ibana ro. Buasa dang ditiki manogot. Ala memang ala mengikuton sian kehidupan ningolu ni halak jahuri dikini bahwa molorope ibana di hosniari mabua aik namar lapata doi nunga sude akan atorop lau tu balianna. Nunga sude akan atorop lahu mabua ulauna. Nang aka boru-boru ni halak jahudi pe nunga lau nasida mabuat aka ugasanna. Alani dibuat ibana ma partikian di hosniari karena tidak ada lagi orang di tempat itu dan ngadong be jupangan ni ibana di inganani ala nunga sude nasida lau tu balianna. Jadi ikon di hosniari ma ibana lau mabuat aik tu sumuri. Buasa manginang asa unang maila do ibana. Karena dia merasa malu ketika dia berjumpa dengan perempuan yang lain. Karena dia merasakan bahwa dia seorang perempuan sahala pardosa yang diasingkan, yang memiliki suami lebih daripada 5 yang tidak jelas dengan pernikahannya. Alani do ibana ro tu inganani. Napadua ko nakamanginang alai ati pe sahala boru-boru na dipasiding ibana di hutai alai rodo Jesus manopot ibana lahu patadakon lahu paluakon ibana sian dosana. Alani do idok Jesus tu ibana audo aek hanguluan. Alai taida manusia manginang asing do pamikirion ni parupuanon. Dia memahami molodok Jesus rupani audo aek hanguluan alaya anggo pamikirion ni boru-boru Samariai dia memakai logika. Dia memakai naniguarana akal do pikiranna rasio. Dipakai ibana do pemahaman haportibion lahu memaknai lahu memahami nanidok ni Jesus. Karena apa? Ai salelengon holan aek sia sumurido secara fisik ibana manahui aiki. Dia memakai pikiran ni ibana untuk memahami taringo tu nanidok ni Jesus audo aik hangoluan. Hape ro Jesus madokon taringo tu dirina audo aik hangoluan memakai perkataan perbanua gijang alai dialusi parupuas Samaria ido memakai parbinotoan marhite-hite
akal pikiran, rasio, uto-huto ni jolmai. Alaya manginang, taida dodison, mengapa dia mengatakan itu secara fisik? Didok nak kining di ayat na mengikuti, didok songonon, gari tahu-tahu dang adong diho, jalatung macai bagas do sumuron. Artinya di siaka manginang, secara fisik do dia memahami air itu yang bisa melegakan secara jasmani. Dia mengatakan gari tahu-tahu dang adong diho. Bagaimana mungkin engkau memberikan kepadaku air kehidupan? Alai dipakai Yesus nak kini kudo kami pemahaman perbinota perbanua gijang taringo tu dirina. Alai di do ibana do perbinotoan marhite-hite pamikir rasio akal dipikiran garu tahu-tahu dang adong diho. Artinya dia memandang Yesus secara fisik, air yang dikatakan itu secara fisik. Bukan taringo tu partodion. Alandio kamanginang lahu menyadarkan boru-borui rodo hatani Yesus madok. Mulak mauas do nasa na manginum sian sumuron. Alai na manginum aik si lehonoki. Dang tupa mauas saliling ni liling na. Yesus menghadirkan kembali perkataan penguatan. Nasai mulak mauas dotong ngolu ni jolma. Molodok mulak mauas tudos doi songo jolmai. Dang cukup manginum aik holat cahali. Jolma dang mungkin holat cahali ibana minum di bagasa sadari. Alai sai mula hula do manginum aik. Asanggia ibana mergogo. Asanggia ibana boy madalani ariningoluna. Artinya di siaka manginang sai mula hulak namar lapatan. Ada kata berulang-ulang jolmai laho manginum aik. Jalahata mulak mawas tudos doi jolma na mula hulak mangulaho dosa dohot hajahaton. Jala ido pengalaman ni ngolu na pinasa ni Yesus tu paropuas Samariai. Sai mawas do ibana ala ni perdagingonna. Ala jelas di boto Yesus. Di boto ibana latar belakang ni ibana, profil ni ibana. Lobi sial ima nagabe dongan sabagasna. Dia selalu ingin memuaskan hatinya. Songoni dunang ngolu ni jolma. Mula dipaturas saya mula hulak mauas kehidupan manusia ini pada saat ini juga. Saya songon na mauas dohita manginum aik. Mauas jala saya mula hulak do jolmai mangulakon dosa do hajahatoni. Nasai diulakon di tonga-tonga ni hita ganuk mersada-sada. Torop don waing amanginang saya mula hulak mauas jolma sinuaingon. Mauas di kekuasaan. Mauas nang di pangkat dohok jabatan. Mauas nang dia kasih namot. Jala pola do diulakon nasala. Asal madapo na pinarsita ni rohana. Jala dipardagi ko jolma do nang sisongoni. Mula hulak na marlapatan songon na minum aiki ngol ni jolma nang dipartikianon. Mula mulak do terus mangulakon akka nasodenggan. Mula hulak do saya terus mangulakon akka naroa di tonga-tonga ni ngolunat. Karena bersifat kedagingan itu. Alai sasitong na molotaida di parpuani. Nang mawas situtudo sebenarnya boru Samariai dihaluaon ala ni dosana. Mawas situtudo ibana dihaluaon ala ni pakorhon ni dosana pabahenanna diadopan ni debata. Amanginang nang inaholongan boru-boru na dipapuli do ibana. Boru-boru na dipapuli siya komunitas ala sahalak setiabi boru-boru pangalakup jalawa bawa na di ibanan waeng dang dohonon dongan saripena. Dungi dokot Yesus audo aek hangoluan. Dungi merasa tertarik maparupuas Samariai. Dia begitu tertarik. Nasadalengon di bereng ibana, nasetorus ibana rotu aek sumur ni si Jakopi, manahui aek alai sai mauas do ibana. Alai dung rohata ni Yesus audo aek hangoluan. Maka tertantanglah perempuan Samaria itu atas perkataan Yesus. Apa yang dikatakan dalam dirinya, audo aek hangoluan, buasa marasing,
aik nanidok ni Jesuson. Mengapa berbeda taringo tu aik nanidok ni Yesus? Hape na salilingon aik secara fisik do nahu jalo. Air secara fisik do nahu tahu. Alai Roma hata ni Yesus madok, akulah air kehidupan. Dia merasa tertantang untuk memahami apakah yang dikatakan oleh Yesus tentang air kehidupan ini. Alando badok boru Samariai lehon tuau Tuhan. Asa unang serobe au tu sumuron. Ai maila si tutudo ibana ganupari rotu sumuri. Ai pardosa do ibana dihilala rohana. Macai maila do ibana alani hadiriyonna. Alai Roma Jesus lahu pamalupon, lahu pasobuhon uas haluao na siya parupuas Samariai. Dilehon Jesus ma haluaon marhite-hite namadok audo aik hanguluan. Alaya manginang di pemahaman ni parupuan ni dietong do aik hanguluan ni secara instan. Dietong ibana do aik hanguluan ni ay so diboto ibana ang hadulapatan ni hata ni Tuhan Yesus. Ay di pemahaman ni ibana aik secara fisik. Natubo di bagasan rohana air secara fisik na palabokon na mangalekon hasonangan di ibana. Alay asa muradi at tusi parupuas Samariai. Di jauh Yesus ma boru Samariai di dokma lako majau ima bawa na niulina. Di jauh Yesus ma memanggil, artinya di sini Yesus tidak menghukum dan namanguhumi Yesus. Alay naing dohonon na do, naing hatahonon na do, naing hatidakonon ni boru Samariai do dirina. Ubay na do Yesus, jo majo dong asaripem. Tuhan tahu kehadiran siapakah dia sesungguhnya, sehingga Yesus ingin menyatakan memanggil dong asaripena. Alay, taida madison amanginang di pataridaho boru Samaria itu pengakuan siap pamangan ibana sendiri. Sahalak pardosa do hape ibana diadopan di Yesus. Jalarodo boru-borui mengalusi Yesus madok dang mardongan saripia. Pengakuan yang tulus dari perempuan Samaria di hadapan Tuhan. Allah tidak menghukum dia. Tetapi ini yang dinyatakan naharuar si roha perbagason ni perempuan ini. Madok pengakuan dosa tu Tuhan Yesus Kristus narosian ukap ni pamangan na madok. Dang mardongan saripiaw. Ama namin ay nahulungan tarida madison namang inang dihajongjokon ibana do hape hasalaan na diadopan ni Tuhan Yesus. Yesus do ay hanguluan na panguluko jolma manusia. Alani halak namia di bagasa Yesus ikut do adong roha panguluhon. Halak namia di bagasan Yesus Kristus ikut adong do di bagasan rohana di bagasan ngoluna ima roha panguluhon unang maroha pamatehon. Jolmaon nuaing gudang do tubuh akka roha pamatehon namang inang. Sugoro hana tu sasahalak didok dong pamate mak. Sugoro hana tudongan na sahalak tutung bakar. Itu na terjadi di Portibion. Godang do halak amang inang nang tuak kadongan na marsakap lako mabay roha pamateho dang roha panguluhon. Jarang do dapat jolmay ati peserong da manginang. Adong do. Alay gumura nga don waing amang inang dito nga ninang halak Kristepe jarang jala boydu taida sipata otik do halak roha panguluhon. Alay gudang nga do jolmay roha pamatehon. Jala mulo taida dito nga ni nuaingon mulo halak roha panguluhon ikodohonon na do mantak doh bah. Burju doho. Luar biasa doho. Hebat doho. Jago doh ba ulaumu.
Molo halak ganup nang akan na persia halak Kristen na songoni ima ngoli jolma na pangoluhon. Membangkitkan, memotivasi songo Tuhan Yesus Kristus dang irong ibana tu boru Samariai perempuan engkau adalah perempuan sundal dangina. Tetapi Yesus ingin marhite-hite perbincangan dialogna, ingin menyatakan bahwa dia mengaku kesalahannya, mengaku ima keterbatasan ni ibana, salah boru-boru, naso sitong ibana, dia dopan di debata. Alay buharu hita manginang, songon si huto Yesus hita ikor roha panguluhod do hita. Ikut tadok do rupani tulung atay, luar biasa doho. Berhasil doho. Luar biasa do ya akayana kommu. Mantak do ba usaham. Ikor roha panguluhod do hita kamanginang, di tonga-tonga ni nguluta. Nang natoras pia kamanginang si pata maul do dapat hita akan natoras mengajari ia nakonna si pata maul. Jala buharo tutu akan natoras maradopun ia nakonna si pata tubuh do akan roha songon roha si mate-mate. Ayadong do natoras songon nak kamanginang do tu nakonna nau tu wakuina. Akaw ma roha-roha pangalaho pamate pamatehon karakter. Nautuwak ko, natakangak ko, najugulak ko. Ini juga merupakan ahamay roha pamatehon karakter pribadi ni sasahalak. Alay bohalo hita kamanginang songon natoras sotong ado dihita madok ko tu anak kota nautuwak ko. Bagaimana kita sebagai orang tua memotivasi anak kita, tadok matu anak kota makin rajin belajar ya nak, ikon itu. Unang tadok rupani ala nilai anak kota menurun, tadok nautuwak ko. Maka roha-roha lau pamatehon. Alay molo tadok do rupani, molo nuaingon kalau saat ini nilaimu tidak baik, tingkatkan nak. Ikon itu adong roh tubuh si roh kanina toras anak konna. Dan itu ridok rupani hata manguhumi. Kau itu bodoh. Ikut roha pangoluhod do nang natoras. Nang itonga-tonga ni huria pe ikut roha pangoluhod do. Dan saya mamereng be akala nahurang mangitip akan nahurang gabe tubuh maroha pamatehon. Ikut roha pangoluhod do. Ay ido Tuhan Yesus Kristus. Mula dong akan namate parto dia doda. Dang namate secara fisik be. Dang bui holat Tuhan Yesus do na bui mabayni. Mula dong halak na parto dion namate ikut dosi si pangoluon. Molo so per minggu ibana dang pertuhon ibana. Nunga mate hapersyaw na. Ikut tapahehe ruda. Mari kita bangkitkan imannya. Ikut nido, ikut ruah pangoluhod do. Jala molo nuaingona kamanginang molo do sende na mata tu inata. Molo adong rupani amata madok tu inata. Narwako. Bohama hol tutu ay narwani na holat tadok songoni tu inata. Terbohado, itor hata-hata si songoni rupani tadok tu inata terbohado ay narwako. So hiyaho margati badakmu. Mulai sa nari minggu holanido muse sa tu hari minggu muse sa minggu ipakeho inna. Holanido kon amatay songoni tu inatay terbohado hamu akainay. Ay tor songon na ay buama dang bui babagak ay setorape dang lancar inna kan. Jadi molo songon na baga atong badak ni natay lipti na. Baik kunarong dotong setoran kan. Unang saya taruh rupani narwakuin na kan. Nah jadi sebenarnya ikut roha pangoluhod do. Unang itor taruh rupani naritinga kuin na kan. Ayo ko mama sipata akar roha na pamateho na. Pribadi ni sasahalak. Nuay mo namang inang arong dotang yang nihalak ditangyak ko dongan na. Omma sipata roha pamateho ni dibaga sa tangyang na disakapi. Imada saya hatok mate usaha ni siya dunangin na. Alay buharo hita manginang manangyakon halak asa anggiat lam maju usahana. Manangyakon asa anggiat lam sukses ulaw na perkarejuan na. Unang atong hitang yakon. Tuhan, pamate ma usaha ni opung ni si tarong galin nang ko itongan dang denggabe. Pamate ma usaha ni opung ni siya dunangi amat ta siya dunangi dang denggabe dang roha pangoluhod be. Alay tangyak ko maasalam sukses dongamu. Ido tangyang na panguluhon. Tangyak ko dongamu mulo nuay ko
dapo jabatan tibbo tanya ko dong amya sa hato naik jabatan tibbo unak kola salak motong mangalang. Iko roha pangulu ko do hita. Unang roha pamatehon nate. Molo bidang usaha ni dongan, molo maju usaha ni dongan, tatangnya kon asal maju ati boha usaha naik gabe. Boy pasahaton di tonga-tonga ni huria salam hebak huria iko masih tanya ngado hita. Iko roha pangulu ko do hita. Iko tapasiding do roha sika bako na pamatehoni ati aidang halak Kristen nasi songoni. Alanya kamanginang halak namia di bagasan Yesus na persia di Yesus na sotupa beiba na mauas saka rodi saliling nililing na. Halak namia di bagasan Kristus Yesus na marparsaora do Tuhan Yesus Kristus dia tidak akan merasakan lagi kehausan. Ala nunga ibana na puna Yesus jala Yesus na puna hita jala manoktong mahaluaon aik na manoktong rodi saliling nililing na. Alanya manginang tapasol hotma, tapajonok ma dirita tu Tuhan Yesus. Naso tupa behita amanginang mauas molo jonok kita tu ibana. Molo mia do hita di ibana. Sobuma nang uas tai. Ala ibana do na mangalehon. Ima haluaon. Napasobuhon rohata na mangalehon hagogoon ni haporsyauta. Ala ni asa sobu uasta. Tajua majo mangedehon bukwe di nomor 830 siai asa unang songo borusa mariau behitate na setoktung mauas tedeho majo bukwe di nomor 830 sadei tedeho ma godang do aik mual di Portibion. Kapasu-pasu, kelas niroha, kasinamot, nasitoktong mula-hulak, tajalo siya Tuhani. Alay taingo ma. Hola Jesus do, mual ni hanguluan. Iba na do sumber mata air yang memberikan kepada kita kehidupan. Alani, ganup halak na minum siyan aik hanguluan ni. Nasotu pa bimana mauas. Rodi saliling nililing na. Amin. Mulai hati mali Tuhan debata amanami na marhabangsa na di Banua Gijang. Hodo aik hangulua di hami. Na mabernohi roha dokot haporsyon nami. Tuhodo hamili Tuhan mangido hasesaan ni dosa. Molo pesipata mula hulak kami mangulahod dosa do hajahato ni. Songon di na manginum aik. Alay ganup halak na manginum aik hanguluan. Dada gabi mauas be ibana li Tuhan. Alay sobuma ng uwas na jala malum ng pakilalaan na. Alay Tuhan debata manami. Hodo mata mual di tunga-tunga ning ulo nami. Alani Tuhan ajari mahami asahot haporsyon nami. Lau manada asidot holong niroham. Upuji hami magwar muna badiay. Alani Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita laos tapapungma peliata.
Aladong do siya tunga-tunga ni ruas ni huriata di nalahuma buwan ni anak ko na lahuma jalo padidiyon na badia. Alani mari di mahita siya buku di nomor 146 ayat sada jong ma natoras di nama buwan ni anak ko na terdiri. Marhiti-hiti guarni di mata ama, dot guarnian anak Tuhan Yesus Kristus dot di perbadia. Ali ama namin na di manua gicang, narodo hami tu jolom mabuan akadat danakon, say asi maroham, jalo mana sida gabe anak komu, pasu-pasu jala pargugoy mana sida, mangyaki hanguluan sugot, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadungan na mabuan danak si didionon, tangihon hamu mahata ni Tuhan Yesus, lao mahamu tuliat portibion, ninna madok akasisian na, puday hamu ma saluhut bangso, jadi hamu mana sida tu bagasan gowar ni debata ama, dohot anak dohot tordi porbadia, ajari hamu mana sida mangaraduti saluhut na hutong nahon itu hamu, jala ingot ma, say na dong anak kudu kamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon, manang isi na porsia dohot ni didi, dapotan hanguluan, alay na sutupa porsiyaho na uhum sogot. Tangihok kamu madohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuat dana tu Tuhan Yesus asa di cama. Alay di picang akasisyan naima na mabuani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus i sugo marohana. Didok ma. Loas hamu akadat dana ki rotuaw. Unang oray hamu na sida. Ay di akasisongonido harajaw ni debata. Natutudo na hudok konot tu hamu. Manang isepe anggos sosongod dana ibana majalo harajaw ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maak dana ki di apehon matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majo hata haporsyaptai dua-dua ya. Manguhumi halak na manguldo na mati. Atong alusi hamu mahata na husukutonon. Di pangido hamu nuaing di dion akadat danako tu bagasan na hinaporsya muna. Beha na uludu hamu mamudai anok komunaon asa diboto jala di huton na sida hata ni debata. Na uludu hamu marsuru na sida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha mana sida tu debata marhite-hite padidion na badiai romahamu tujolo. Ale Alexandra Hokinesa siahaan hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama do tu bagasan goar na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan to di porbadia amin.
Di pasu-pasu Tuhan de bata ama hodi habo bongot mon tu bagasan harajauna rodi saliling dililingna. Amin. Jongjong do pinatoras. Jongjong do pinatoras. Martangiang mahita. Alay Tuhan de bata ama nami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupa saat kami akadat dan akot Tuhan. Jala di jakon hodo na sida gabe anak komu marhiti-hiti padidion na badiyai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panian di hanguluan na saliling nililing na. Asimaroham dohot di akan naturas ni danakon. Saya pargogoi jala ajari mana sida menunggu-nunggu danakot tuho. Asarap na sida taruli di aka arta ni harajomu. Alea manamina di banua gijang. Saya binarbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya saut malomo ni roham di banua tungon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahamisian pangago, ay hodana punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu. Mari di mahita siya buku di nomor 830 sada, laos di som mahita jongjong. Tatangya ko mapiliat tatu di bata martangiang mahita. Ali di bata manamin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na dinggan. Do nasa ulibasa na mauliutos. Hupa saat hami ma siyan na nileho mito hami pilihan nami tuho. Se jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutadami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tungon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Siap kami, Parhobas, Parhalado ni Huriata HKBP Tajuk Sari, Pasahato Tuhita Saluhutna, selamat hari Minggu Mahita, Tuhatama na mga leudihita hahipason, jala toktong mahita martangiang, asanggiat, Parsahiton, dohot alani pandemi COVID-19 dope asahatop, lao siap portibion, jala buhi hita muse parsaoran, itong atungan ni Huria, nang di partang yang atape. Tuhatama masumasu hita saluhutna. Shalom.